Unang tala tu di. Buko master ben thaka? Yang phani. School tang teacher de. Bo group D. Group D. Omo khe staff room da sir? Staff room. Staff room. Staff room, omo staff room, staff room. Hama ko yang, o ko, ayang ko hapa hapa. Borok nangmani tongo. Omo tala rijak na? Omo tala rijak na? Tala rijak ya. Oi madam, no, madam, ya. Yang oro be. Marim thing tong na? Ari bong. Kintu manusi oro khe kunu manusi. Headmaster room ya. Headmaster room sara ni, CRP. Headmaster room, yang headmaster room. Ni, ai, ko, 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 thik tongo. Headmaster ni room. Oro bwkha kata. Oro pura check khlai. Duita room no pura check khaikha. Ka khipa namo. Kami agin kaja ni ta. Bwkha oro school o chwrai rok hapmani, mane sikok hapmani. O sikok hapmani o norokni manwi tamo kwmakha haptwi darna tong khe sakadi. Aw, hwnkhe o chwng school ni je ko tamhnai sikok habo hwnwi jephuru chini school managing committee chairman ano phone khai hoka. Hwnkhe ang loi login phaikha. Phaiwi naiphaimani chini CRC room ni tala rok omo kota doga swbai hapjak nukha. Hwnkhe nainamani oro kunu ekta chini aswk manwi kwmajak nukya. Chini CRC ni je twi kobo twinai, CRC no twinai bo tongo. Tei manwi rok le aswk chwng ligi laga ligi nukha, bebak no borok tuklainai bekhena tam no tuk saimaya hai phano. Kunu phano kwlwk kwmajak chwng manya ta je nangma rok chini manwi rok tong ta. Acha sir, o school ni mung tamo? School ni bumung khe North Takarjala High School. Sir ni sinimung khe? Ani mung Samal Debbarma. Khe sir koita rok khobor mankha? Ang khobor mankha 4:51 minute o ano chini chairman phone khai hoka. School o nongni school tala rok ko doga grill swbaijak naiphaikra di hwnkhe ang logi logi no phaikha. Nwng o school ni tamo? Ang oro school teacher. Teacher khoroksa na? Teacher khoroksa. Obo tamo manwi hamya gwdaljak, o cherai rok hapkana bwtwi hapkana nwng tamo uansuk? Abo to chwng sabo jani hapkha, abo twi borok hapkha saimaya. Tangkhe mungsa se samung nangwi borok hapkha na hai phano bebak to manwi chwng tabukbo kaham khe kwmao hwnwi chwng naiwi mansuya phano. Ani mote o hwnkha khe mungsa ba manwi phano nomni eko talangjak ya hwnma hwnta chini nangmani manwi tong ta. Omo hai o. Omo hai rwngnok kwthar jagao, omo khe sikok hap tongmani. Ang kha khaio kisa misa o nwngwi chai tongnai gwdaljak abtwi borok rok tongthotok ma tongta abtwi jagao. Karon borok ni tamo jani uddesho bo naikha. Tamo khe borok no ang uansugo borok wngthotok hinwi ma tongta. Chanai nwngnai rok. Chanai nwngnai rok borok rok ta. Hambai. Amani nwng koita jaga, koita rogo khobor mankha? Ang to 3:30 dige wngkha, chwrai rok o jaga thwnglai tongo. Hwnkhe chwrai rok ano saka o lama wngkha bola. Ang o jaga o yang side o tongmani. Hwnkhe borok wngkha ano ring hoka ta. School o ma hai ma hin tongha, kisa naiphaigwrdi hinwi wngkha ta. Hwnkhe ang phaima pore chini master Samal babu no sahoka. Aboni pore bobo phaikha. Phai ko jotono khobor baikha ta. Khobor wngma pore ko joto norokno wngkha baikha. Hwnkhe naina phaimani ko omo hai wngkha khe swbaijak. Joto guri nailaimani ayang, ayang ukulok rok bo chwrai rok thwngnai kwbangma no. Oro bo thwngnai kwbangma no bwskang bo. Yang yang wngkha ta. Hwnkhe nainimani o rod se tamo khe khulogwi hapkha, abono chwng bo wngkha sai manliya, chinta khlai manliya ta. Hwnkhe bo ayang nainimani ayang bo hai kwbai wngkha rok. Hwnkhe abono jotono khobor maikha chini wngkha head mistri bo khobor rwkha. Hwnkhe chini wngkha rokno bo rwkha. Wngkha teacher rokno bo rwkha, tei chini madam wngkha rokno bo rwkha, jotono khoborwi iko wngkha baikha ta thana chini PS rokno bo rwbaikha. Acha, sak kunu manwi khe kwma abai? Tabuk chwng tabuk iko chini PS ni borok phainaimani habwi naima to kunu kwmamani to mari nukya. Katam khaka sir, omo hai je manwi doga chwng saimano sal khe chwng bo sudui norogo, IS office rogo habwi tala bokhogwi, tala sim bokhogo manwi khe twlangjakya. Omo hai patimung rok le nwng bo bahai khaka sa? Obo to belai obo wngkha ni bepar. Obo to omo hai chikon ni bepar ya. Obo je nangjaknai borok nangjak tong khna. Obo onek kotor wngkha swngnai borok ni je wngkha ta uansukmani kotor nangnai. Omo hai je school borok habwi tong hwnkhe obo kisa chikon ni wngkha rok ya, mari ya. Oborok onek kotor ni digin thangnai. Sir ni sinimung khe? Ani Prafulla Debbarma, ang o jagani SMC committee ni chairman.